Weiser é uma obra teatral de dança afro-caribense especial para mucha. A obra está desenhada para trazer o contraste entre o mundo digital e o mundo físico de nosso muchinang. Segundo o produtor e coreógrafo Ramses Rafaela, o mundo digital tem seu valor agregado. O reto está para manter balanço sano. A obra está em função dia 10 de maart na Zuidplein Theater Rotterdam. Wijzer is eigenlijk een child's play, een kindervoorstelling, een kinderdansvoorstelling. Wijzer, men wijzer, wijzer, zeg maar, plus wijsheid, logo kom je te focussen die beetje. E klok, is sistema de klok dat door de doosroman, ku hinter noche te kedelanta. En de doosromana akita eigenlijk Caribische kinderen, ku tingnan houding, ku tingnan manieren die interact ku otro. En dat is eigenlijk mi abuta riba tarima. En ku eigenlijk trigger e party fisico die nos moeten. Dus vooral awaki kunante riba iPad hopi. Como de que de trigger parte físico, parte die intercambia ku hende. Dus is zij eigenlijk mijn focus hier de parte die wijsheid ta gewoon leg tools nang gereedschappen nang pa e community riba parte cultural en do artistico kuta pas panos. Dus is zij eigenlijk de combinatie die wijzer. En do meneer ma comprende que tem hopitiki kinderdansvoorstelling. Dus sowieso ribung ku label Afro-Caribisch. Nothing masha. Ting companies dan kuta huza elementen dan die Afro-Caribisch, pero na nota een organisatie kuta move vanuit de Afro-Caribische gereedschap. En dat is zij eigenlijk wijzer ta bouw die paraplu die passion en skills. Ito un play di mucha, un obra di mucha, pero de baile. Dus mito usa capoeira, mito usa slapsticks, mito usa fact sport, breakdancing. Dus toere elementen na ritmo di samba, cultura gosnay, dus toer schaduwspel. Dus toere men korsnang ko ami como mucha amak mee na korsau. Eigenlijk hinke de composition daarmee muzikaal, maar ze willen de stelling Clementina. Dus aan mijn onze cinta busca geluiden naar te pas vanuit onze community. Ora ko bawake te koi bote tende. Bote tende me tende cas. Ando me por reconocer mi mes ding e concepto Dus sei eigenlijk eta. Anto, het bedoelt met de componeren para hasi nos e nos muchenang mas consciente eigenlijk de konen te passen aan tempo. Maar componeren? Sì, het pa gis trigger e parte fisico ando no het tempo que nós ta gasta sowieso sei, pero nós começa a outro como resources. Nós começa ta físico envolver com outro na maneira que vanuit een spel en nota vervaag door die digitale wereld. De digitale wereld is bom, pero com nos te trece in balans, com nos not te lubida. En dat die een voorstelling tuin Het voorstelling nos te commissar, lot bij ting dos try-out, die 10 de maart en 16 de maart. Die 16 de maart, ja, acaba dat ze toen besloten, zo de school nang ku instantie nang pomeld na mis aan daarvoor. En to sundi die 10 een open voorstelling. Zuidplein Theater, Dosor, die meer dia. En to, ja, hopelijk ku toeren die vanuit onze community. Po bimba sila binwake experiencia eigenlijk een spektakulo ku te pas van onze community.